Leki fa un sabi kba, MC Mantye ini a olo, èn MC Mantye e kari ala den man, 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 nanga ala den uma, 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 san abi den ati tapu a juiste presi. Èn ini a case disi wi e taki over yepi makandra. Un sabi taki a brand, faya, bon, omen sani, yu sabi toch. Èn a moro belangrijk sani san lasi na youth sedition. Dus ini a model disi dan wi e taki kon miti ala den street fighter, taki efu yu abi winsi na sowan nyimpi of winsi na sowan bigi youth, efu yu denki taki a fiti fu Langkom, dan na Langkom. Tapu donderdag aanstaande, dan yusrefi o ferstan taki a no yu wan o de dyaso, èn a no tumsi publiek yere, na yu mus sabi fu yusrefi taki yu e boskon miti STV, STV boskon, dan yusrefi o si taki na modeli. Ala man de e ontvang yu, èn ook tu a sani san yu o tyari kon, want yu no o kon nanga handharmonica gewoon niks so derm. Yu o abi fu tyari wan pikin sani kon, te yu tyari kon, dan wi e mix en, dan wi e go miti nanga den sma san lasi, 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 lasi omen sortu sani ini den afgelopen dei disi. A strati na fu yu, a strati na fu unu, na unu makandra wi abi fu yepi a strati, èn na samen, dan mi denki taki na wan sei richting of na tra sei richting, na twee richting verkeer straat.